Tere tulemast vaatama neljapäevast Trinity äriõiguse nõuannet. Täna räägime hääleõiguse piiramisest. Nimelt ei ole võimalik osanikel teatud liiki küsimustes hääletada. Hääleõiguse piirangu eesmärgiks on vältida olukorda, kus osanik eelistab enda huve ühingu huvidele olukorras, kus need huvid on vastandlikud. Seetõttu ei ole võimalik osanikul hääletada, kui otsustatakse tema vastutusega seonduvaid küsimusi, tema ning ühingu vahel tehingu tegemist ning osaluse võõrandamiseks nõusoleku andmist. Osanikul on õigus hääletada, kui otsustatakse juhatuse liikme ametisuhte algust, pikenemist ning lõpetamist. Lisaks ei kohaldu hääleõiguse piirang, kui otsustatakse juhatuse liikme lepingu sõlmimist ning juhatuse liikme tasu määramist. Hääleõiguse piiramise sätted ei kohaldu, kui ühingul on vaid üks osanik. Hääleõiguse piirangu rikkumise tagajärjeks on, et sellised otsused on kehtetuks tunnistatavad. Tänan, et vaatasite ning kohtumiseni järgmisel nädalal.